Výstava s Dýdelem na cestách malíře Mariana Komáčka prezentuje jeho osobité vidění světa, to současné a také to historizující, tedy dýlerovské. Ja som mal také šťastie, že som na strednej škole u profesora Štrbu dostal tému urobiť kópiu nejakého majstra. A tak mi prišiel do ruky Dürer, okrem toho aj iné veci, malby a tak ďalej. Čiže to vzniklo úplne dávno na strednej škole. Mariana Komáčka poznám už viacej rokov. Prvýkrát v podstate pod mojou taktovkou vystavoval v Audi Exkluziu galérii, kde je moja alma mater. A tam mám pri 600 metrov štvorcových sa mohol vyblázniť, tak si povedzme, čo sa týka výstavy. Ale práve to farebné, to je jeho typické. On do každého diela dáva vtip. On do každého diela dá kunšt a vždy tam niečo schová, niečo zaujímavé. Výstava slovenského akademického malíře Mariana Komáčka je putovní výstavou. Praha je zatím šestým městem a tak jeho obrazy mají namířeno ještě dál do Evropy. Prvotný zámysel byl ten, představit pohledem současného výtvarného umenia tvorbu velkých majstrov minulosti, konkrétně Albrechta Dürera. A proč Dürera? No jednoducho proto, že Albrecht Dürer patrí k obľúbeným starým majstrom Mariana Komáčka. Vidíte, že to istá je veľmi zaujímavo koncipovaná a ako je určite pritiahne záujem široké verejnosti. Ve svých obrazech i grafických listech Marián Komáček předkládá duchovno i spiritualitu a zároveň klade otázky o tom, kdo vlastně jsme a kam patříme. Jeho výstava v galerii Slovenského institutu potrvá do 30. listopadu 2016. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.